Selles videos tutvustan ma meie painduvat võllihoidjat. Painduval võllihoidjal on suur eelis. Kui oled oma musta võlli kasutanud ja see on reoveega kaetud, siis sa ei taha seda kliendi vaibale tilkuma jätta, kui lahkud. Seega saad selle panna sellesse nutikasse väikesesse võllihoidjasse, mis on täielikult suletud ja kanda seda enesekindlalt. See on valmistatud tööstuslikust plastist, nii et see on mitte ainult kerge, vaid ka väga tugev. Selle läbimõõt on vaid 47 sentimeetrit, mis on 18,5 tolli. Seega on see kena ja kompaktna. See sobib kergesti teie kaubikusse ja on virnastatav, mis tähendab, et teil võib olla mitu painduvat võlli ja need üksteise peale virnastada. See ei võta palju ruumi. Hea eelis on see, et kandmise ajal on painduv võll sees. Samuti saate pane kõik tööriistad kaasa ja kanna neid ühe käega. Seega soovitame alati hoida oma painduvat võlli võimalikult lahti kerituna. Põhjus on selles, et kui painduv võll on tihedalt kokku keritud, on sellel rohkem kohti, kus pind puutub vastu ümbrist. Ja isegi kui oled oma võlli väga hästi määrinud, tähendab see, et töötamise ajal tekib võllis rohkem höördumist. Seetõttu soovitamegi, et võtaksid võllist võimalikult palju välja ja keeraksid selle ümber võlli aluse, kui seda kasutad. Samas suudab see võllialus hallata kokku kuni 30 meetrit ehk 98 jalga. See kehtib 6 millimeetrise ehk veerandtollise võlli kohta. Sama kehtib ka 8 millimeetrise võlli kohta, mis on 5/16 tolli ning 10 millimeetrise võlli kohta, mis on 3/8 tolli. Soovitame kasutada ainult 20 meetrit ehk 6,5 jalga. 12 millimeetrise ehk pooletollise võlli puhul soovitame maksimaalselt 15 meetrit ehk 50 jalga. Võlli hoidikusse asetamiseks. See on suhteliselt hifpad. Sa võtad oma kaitse hülsilaagri niimoodi maha. Sa keerad selle läbi. Niimoodi. Ja vaheta oma hülslaager välja, keerates seda tagasi oma kohale. Ja siis täidad selle niimoodi. Kui see on tehtud, olete nüüd valmis ootamatuteks tegevusteks. Sul on superkangelase varustus, et minna välja ja hoida tsivilisatsioon haigustest vaba. Suur aitäh vaatamast ja põige eest, mida meie heaks teete. Hoolitse enda eest. Tšau!